Ya udah. Oke. Kita ngejar motor kipas deh. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Mager. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Malam ini naik red ditemenin sama motor-motor CC di atas ranking. Aduh, bentar dulu, agak becak ini. Takut jatuh. Aman sih. Jadi ada Ninja, ada R25, ada ranking, ada motor apa itu? Jenis apa itu motor? Ada matiknya satu. Oke deh, bismillahirrahmanirrahim. R25 cuy. Muter aja ya, muter sana. Muter jauh. Depan, muter. Kita muter trek lurus aja jauh pokoknya, yang banyak trek lurusnya. Lurus pokoknya. Yaudah. Ekor aja lagi. Ekor aja. Nanti atau jalan. Jalan. Depan dulu, depan. Oke, kita jalan. Trek lurus ini sebenarnya bisa buat ngegaspol. Tapi agar mesin tidak terlalu kaget dan terheran-heran, kita agak santaian dulu. Anjir. Anjir, ditusuk. Oke. Bensin gua habis. Bensin habis. Bensin gua habis. Bensin gua habis. Jangan, bensin gua habis. Bensin gua habis, weh. Ngintilin polisinya nih jadinya nih. Oh, dikawal Pak Polisi. Monggo Pak Polisi. Oh, naik rednya dikawal Pak Polisi nih. Mantap. Udah, ngawannya cuma sampai situ doang. Loh, gua ada masalah apa ya? Wah, bensin gua habis.
Di sini pom bensin di mana ya? Oh. Pom bensin di mana? Pom bensin, woi, pom bensin. Bensin, habis. Atas saya. Depan. Kesalin sama saya gede semua. Oh, bensinku udah tiris, woi. Bensinku udah tiris. Anjing. Salah sama saya gede doang. Harus upgrade ini. Upgrade motor maksudnya. Butuh pom bensin. Bensin di mana ya? Bensin. Kecepatan 126 kesalip, cuy. Bensin gua habis soalnya. Gimana bensin? Tadi gua belum ngetes, cuy. Bentar dulu, bentar. Kita nyari pom bensin dulu ini. Kita nyari pom bensin dulu ini ya. Pom bensin di mana nih? Allah, habis gua habis. Gua tadi lupa ngecek, cuy. Pom bensin di mana ya? Habis lagi bensin gua. Hei, bensin. Bensin. Gua lupa isi bensin, cuy. Anjir, helm masih belum gua kunci. Mana ini helm? Hei, helm cuy, helm cuy. Hei, helm, bensin. Bensin. Bensin habis. Mana? Tuh. Mana ada bensin di sini? Di mana di sini? Pom bensin di mana di sini? Pom bensin paling
Pom bensin, tahu nggak? Anjing, mesin gua habis lagi cuy. Kemana bensin? Pom bensin kemana ya? Di dekat stasiun Cikini paling. Jauh nggak? Dekat stasiun mana? Kemana mereka? Mereka kemana? Mereka kemana? Ini lurus ke sini nih, Pak Septian tahu dia. Ke stasiun Cikini. Yaudah kita ke sana. Yaudah ya, lu depan. Lu depan, gua nggak tahu jalan soalnya. Lu depan. Yaudah ntar lampu merah cuy. Oh itu dia. Gue masih nyari pom bensin ini. Kita lurus. Ya, lurus Pak. Ya udah. Oke. Kita ngejar motor kipas deh. Gimana ini pom bensin cuy? Dan kita udah sampai Monas. Cuman kita tetap harus nyari bensin karena ini udah darurat sekali motornya. Lah, Senen Cikini ke kanan. Oke, Senen Cikini kanan. Kita nyari pom bensin dulu aja ini. Kenapa mereka dibilang motor kipas? Gak tahu ya. Gue juga punya Vespa juga, cuma yang klasikan. Kanan. Kemana nih Abang Jago? Terabas aja anjing. Sepi inilah udah amat. Bentar, kita nyari pom bensin dulu ini. Kemana ini? Biar suruh depan dulu dia. Si Ojan ketinggalan lagi, nggak tahu kemana. Mana? Here. Ini pom bensin. Allahu Akbar. Nyarinya susahnya minta ampun di sini pom bensin. Berarti dari tadi kok wiritannya pom bensin.
Aduh, kacau. Kemana? Kemana cuy, mau bensin? Woi! Hah? Mana pom bensin? Mana pom bensin? Hah? Belum mana bensinnya, gua nggak ngerti. Tahu nggak pom bensin di mana? Kalau begini. Emang apaan bensinnya pertama? Habis. Nah, bensinnya apa? Oh, bebas mau Pertamax, SL, oke. Oh, yang buka ya. Iya. Ini ternyata yang nyeting sama Anca. Oh, ini nyati sama Anca. Iya, kita lihat. Anca malah sekarang lagi di rumah balik dia. Bangun ya? Iya. Iya. Kan? Makanya Ketemu juga dia. mau nyeting sama Oke, kita jalan lagi. Kita jalan-jalan nyari pom bensin. Bismillahirrahmanirrahim. Gue di Cikini cuy ternyata. Anjir 250 udah di porting, pantas larinya gak ada akhlak. Tapi masih hampir ketusuk lah sama si Garaga. Aduh, jadi makin ingin sekali membeli RR. Terampas aja anjing, sepi lah. Kalau rame jangan ya. Oh, oke. Di mana pom bensinnya? Jadi gue kehilangan teman gue yang pakai ranking si Ojan. Oke. Kemana ini kita? Tausis masih cuman 132, nggak naik sampai 135. Aduh. Ini kalau udah ketemu pom bensin mah udah geber-geber lagi nih mah, udah pasti. Cuma ini belum nemu pom bensin aja sih. Oh, ke kiri ternyata. Oh, salah. Oke, alhamdulillah ketemu pom bensin cuy. Bisa. Mas, sebelah sini bisa. Salin. Pertama. Walah. Salah lagi.
kita isi full. Why, slow.